Sini baik doh jugo dale hari ni cukup maso kito sapa denge idare janji. Kerajae keluar doh pulok menyatok dari atah lame bala, yo besa-besa bala tujue bijok laksano tepak bersorak bagi rakyat rama keluar adak une-une jugo dale hari ni kito kerak gue berate mengenime daripado buku. Buleh tahu mato turun terpanda kelih pengasuh tuo, pengasuh mudo, ambo ni penuh papok dari atah lame bala, belum lagi buleh ambo masuk perekso mengenanyo khoba. Rakyat ambo rama-rama ni siapo dio gatik lagi ado kak agale caping, jikalau ado tergantung make mitok tulung beroyak berito mudoh ambo saro nafkoh kehidupe rakyat butuh duit pitih saro pe hidup dari segi berah bekal. Mitok demo sak ni tersapa berito mari. Denge sebab mano kehidupe supayo nok wi jadi ame dame dari tengoh lame negaro kerajae. Anok kan jugo lalu tule belake daripado kerajae ialah rakyat. Apabilo rakyat susoh, kerajae punyo tulung, apabilo kerajae susoh, rakyat punyo tulung, gile ganti barulah seronok dale kehidupe jugo dale lame negaro. Mako di atah diri pengasuh sore ore tuo ni sebelah mano gatik, di atah diri pengasuh hidup untuk jadikan rakyat ambo. Ado ko tergantung make butuh duit sereke lah pengasuh berito khoba. Ni apolah dari tuanku bertine maah. Maah banyok ampun sakit uro bayo gantung tinggi tane dale jua jauh bunuh mati patik sore buleh kato sene lane ame sentoso hidup tupe tuoh naunge menakluk dari tuanku. Selamat sene ame sentoso, selamat sene ame bahagio. Make kenye tido nyelero selimuk lindung mandi basoh jugo lalu hari ni ore kato sejuk dingin sebagai ula jite manih seko. Tak ado lagi kekurange dari segi make minum, tak kaji tergantung lagi dari segi berah bekal, tak ado rusok celo dari segi kesihate bade. Ame negeri dari tuanku, rakyat buleh tupe sukorio, panji-panji bendero berkibar-kibar, tando keamene negeri dari tuanku pula sali sungguh. Ambo dok perekso tetakut ado perkaro rusok celo je kelak apabilo yo jugo lalu hari ni pengasuh sihat rio lah di hati ambo. Balinge buleh gunung mastoko lagi tak samo kelak ado perkaro rusok celo niat di hati mimpi male lagi ambo nok suruh air bueh menyepok lalu. Hari ni pengasuh tuo sihat, Abe Samak balah mano gatik hidup nanggung jadi rakyat ambo. Abe Samak. Apo banyok maah sakit uro bayo gantung tinggi tane dale jua jauh bunuh mati batik do aku belake so. Selamat jugo Be Mak, bunyi sihat, segar dega. Selamat. Ame sentoso dari tuanku. Agi hidup pe menupe tuoh dari tuanku ngetoh gesie kato ด้วยบารมีของพระองค์ที่ปกครองนคร ทำให้ประชาราษฎร์ได้อยู่เย็นเป็นสุข Selamat. Tanyo sore-sore sihat, tanyo duo-duo sene ame sentoso maha anok kan jugo lalu rio rayo di atah diri ambo. Abe Mak sene pengasuh sihat, mako Abe Muhib dio ado ikut cerito ke dok lagi. Lagi mano Said ko duk coteng duk belake. Perikso aku. Yo, Abe. Wah. Balah mano di atah diri Abe Hik sene ko, susoh hidup nanggung jadi rakyat ambo. Sihat sepeno ku, supo demo ramai-ramai. Oh, make ne cukup, cukup lako eh. Duit pitih takdok putuh, takdok putuh, takdok. Pak putuh hak mano takdok hak mano. Buoh dio pelik selalu, melainke tak terbit soro, tak terbuko mulut. Dio terbit soro terbuko mulut, mulo jua tapuk wi demo kena lalu. Takdok demo tahu namo tu, tahu doh kato kito ni tapuk. Mak nak wi le kriak, duk le kriak tak leh. Penyakit nak mari, บอกแล้ว tu. สาธารณสุข บอกแล้วว่าอย่าเครียด อย่าเครียด. Oh, tak leh kriak, tak leh kriak. Oh, takdok ubat. Oi, takdok ubat. ยาแก้เครียดไม่มี Be Mak. Apo nak wi le kriak? Ha, nak wi le kriak. Ha, yo keno suko. Ha, keno suko, keno suko. Oh, dio suko ni le kriak, dio suko ni le kriak. Ore kato doh, หัวเราะวันละที หน้าจะเป็นสีชมพู. Oh, หัวเราะวันละที หน้าจะเป็นสีชมพู หน้าจะเป็นสีชมพู หัวเราะวันละสองที หน้าจะเป็นสีแดง ฉะนั้น หัวเราะทั้งวัน หน้าจะศรีธัญญา. Habih saotoh doh. Oh, terajok lah. Sapa bangun tido pagi duk suko. Ha, Be Mak tahu dok sabit po la ni marah-marah ganjo-ganjo betul. Ha, keno dok. นโยบาย hok demo la ni tak tengok ปลดล็อกกัญชา เพราะอะไรอ่ะ ไม่อยากให้ประชากรเครียด. Oh, sabit yo ปลดล็อกกัญชา ปลดล็อกกัญชา. Ha, keno, hok tu ubat suko. Ubat suko palo pok, ubat lapa. Ubat lapa. Keno buleh sebate, teh buleh sute kan. Nasi sepuyuk tak keno. Ramai samo nggoh tu kan ikut tengok sekumuk duk derek pun suko. Tengok daun kayu duk main angin pun suko. Oh, กัญชานี่ทำให้คลายเครียด ใช่ไหม กัญชาทำให้คลายเครียด แต่ว่าเหมือนไรว่าละ Yo apo-apo ni ต้องอยู่ด้วยความมัชฌิมา Said. Ore kato doh มัชฌิมาปฏิปทา. Apo namo Be Mak? ความเป็นกลางเป็นสิ่งที่ดีที่สุด. Keno pumo kato, telah suko telajok pun tak leh, ramai budak oh pun tak leh, kesik telajok pun tak leh. Yo keno duk tengoh antaro. Hadih kato خير الأمور أوسطها. Tu. Kemah Be Mak sabit pun, demo ambik wak โครงการ ni. Oh, apo ore ceramoh doh. Oh, ku ikut demo nok ceramoh berbule. Ni ore mok ke kulo kering ni. Ha, sekadar kato nanti mai wak ramai sajo. Okey. Buleh ambik pendapat, ambik pengajare. Ha, nok ambik manfaat. Kalu gitu sungguh jugo meme. Setiap perkaro dio duduk di atah kito tilik มันอยู่ที่มุมมองของแต่ละคน ถ้ามองเป็นสิ่งดีมันก็ดี ถ้ามองเป็นสิ่งชั่วมันก็ชั่ว Ah, ni gitulah dari tu aku. Lalu tu ingat tubuh ambo sak ni duk usi serabut sie berjadi male, buleh kato ambo sore sak ni tegak maklumlah sajo sebut kato makhluk ni pengasuh. Dio tok lepah daripado perkaro serabut, dio tok lucut daripado perkaro bose kito ore Malaysia. Oh, kelum batai. Hari ni ambo rusing di hati, tido tok tido, make tok make jugo, lalu mandi kerasae tok basoh pado tubuh. Hok ni tu gitulah dari tuanku. Kehidupe manusio kito sak ni sebenarlah sebagai dari tuanku kato. Ha, apabilo kito sak ni tu ore ado otok, ore ado akal, ore ado kecerdike, mesti kito nok lari daripado perkaro serabut, lari tok lepah, kito nok mesuk daripado perkaro bose, kito mesuk tok lindung. Oh, คนเราถ้าเป็นคนที่มีปัญญา แล้วมักที่จะหนีความทุกข์ไปไม่พ้น tok lepah. Takdok kiro ore kato doh ทุกข์แก่พ่อบ้าน ทุกข์แก่กษัตริย์ ทุกข์แก่หัววัด ทุกข์แก่แม่เรือน. Dio setiap daripado petugas sak ni dio ado rusing, dio ado serabut, dio jugo lalu hari ni cerito dio ado lah jugo lalu percubo. Ore sie kato บททดสอบของแต่ละคนมันไม่เท่ากัน. Oh, ni sungguh ambo pun napok jugo ngasuh. Tapi kito sak ni tu jange lemoh. Ha, kito jange berputuh aso. Ha, kerano mano? Kerano sifat berputuh aso sak ni tu gak sebagai kato sifat mazmumah kalu kito ngaji di dale kitab tasawuf. Oh, sifat berputus aso ni sifat mazmumah, sifat mazmumah. Setengoh daripado bendo yang terkeji kalu kito putus aso. Semacam mano kito satu beso joli, kito beso mengaruk, kito beso curi, kito beso mabuk, kito beso minum main tino. Kalu kito saat itu wak putus aso, kito tak kelik kepado jale, kito tak kelik kepado umbi. Ha, kito nok gi hadak ko depe semato. Sebab tu kito tak leh putus aso. Kito keno wi ado ange-ange. Kito keno wi ado lah jugo dale hari ni perasoe kato satu hari ore akan terimo tobat kito, akan cuci kelik sebagai budok baru. Oh, kemah Yusuf male ni weh. Kalu tak ado male ni sokmo pulo. Kito saat ni keno wi ado ange-ange, อยู่ให้มีหวัง อยู่ให้มีไฟ ไปให้มีเพื่อน. Ore Siye kato doh kito hidup keno ado ความหวัง. Semogo-mogo kito saat ni tobat. Ha, kito menyuci kerano tobat-tobat ni kito menyuci daripado perkaro yang saloh silap, yang bendo kito buat yang terlepah kemari. Pado apabilo kito tobat saat ni tu ore kato doh. Ha, dio kasih kepado ore tobat. Ha, yuhibbut tawwabin, dio kato doh. Dio teramat kasih mari denge kato yuhibbu. Ha, ore yang suko daripado tobat. Lepah tu wal mutatahhirin. Ore yang cuci daripado segalo doso. Pah setengoh daripado jale kito nok menyuci daripado kecemare doso tubuh kito ialah tobat. Sebab tu kito keno rojok kelik umbi jale kito tobat segalo bendo hok terlepah kemari. Ado ange-ange kito jange putus aso. Ha, jange kato hawo kito ni cema ko. Nah, hawo kito ni karuk, hawo kito lobek, hawo kito beso duk joli. Kito saat ni tu nerako, semato nerako. Pasal apo? Pasal semaye buke buleh bawok kito masuk nerako. Ha, kito poso buke buleh, anok ke jugo buke buleh bawok kito masuk syurgo. Kito poso buke buleh bawok kito masuk syurgo. Segalo amale baik buke buleh bawok kito masuk syurgo. Pah kito nok masuk syurgo, kito nok masuk syurgo denge rahmat dio, sifat kasih saye yang ado di dio. Ha, sebab tu kito keno guste kelik, jange kito saat nok baco hok tinggi-tinggi. Kelik di Bismillahirrahmanirrahim ni yang teramat kito saat ni keno. Dio teramat kasihani lagi pulo amat kasih saye. Amat pemuroh lagi serto kasih saye. Dio apabilo duduk di bawoh rahmat dio, kito saat ni tak akan jupo perkaro yang baik balase daripado dio. Oh, ni mujur biaso ceroh mato telingo ambo duk tersabok jugo kalu hari ni pengasuh. ผู้ที่ดีมากเพื่อที่จะปลอบใจเรา และก็เป็นสิ่งที่เป็นความจริงด้วย สัจธรรม Denge kerano mano yo jugo lalu dale Quran dio duk sebut, dale ayat saat ni dio duk kato, sajo kito pikir tak terbit jugo dale hari ni kito suluh tak sapa. Kito gaduh nok naik gi ke kitab besar-besar jugo lalu ayat hok tinggi-tinggi. Pade tujuh bismillah, pade tujuh bismillah tu. Sebab itulah jugo hari ni. Saidina Umar kato doh, ha, bo di bismillah seko tu kalu kito nok tafsir ko. Ha, walau kato beribu ekor uto pun nok muat tak rok kertah kito tafsir bo di bismillah. Belum pado gi ke lain lagi, pado tujuh bo seko. Hari ni ambo napok baik. Lalu tu dari Tuanku duk pusing, seri jale di mano, dari Tuanku duk serabut di tepat mano, seleke khobar. Ha, buleh uka, kito pakat uka. Tepat yang ambo duk pusing denge kerano anok ambo lah jugo lalu hari ni jadi gelare kato semale dewo. Tak semace tedenga ore, pah bondo dio sakit, saat ni tegak pengasuh dio pun jadi berage. Berkecek tak berkecek denge ore, ambo tego-tego dio tok muluk, ambo panggil-panggil dio tok jawab. Tapi tekoh duk sore menginguk dio jugo lalu hari ni, tekoh raso nok teriok-teriok dio, tekoh raso nok suko-suko hak ning lah jugo lalu kan. Apo kejadie di atah diri dio tok de lucuk asore kereto, asore mutu sapa, tok de lucuk buku kerba, buku lembu pulok tindih mari. Ni lah di atah diri ambo. Ni percuboe, บททดสอบ ore kato. Kito keno soba. Ha, bagi kito ore ugamo Isle ni dio duo caro. Kalu apabilo dapat balo kito soba, buleh pahalo kito. Ore cede syurgo nok wi kito asal kito saat ni tu letok bendo wi keno denge tepat. Oh, kito dapat balo, kito soba. Kito dapat balo, kito soba. As-sabru minal iman. Soba itu setengoh daripado ime. Begitu biaso. Ha, kalu dapat nikmat, kito syukur. Apabilo kito dapat nikmat, kito syukur. Kito dapat nikmat, kito syukur. Pah pulo ore kato doh, di dale pepatoh ore Arab ataupun kato ulamo ore panggil kato kalam-kalam hikmah. Dio kato musibah, sekalie balo yang buleh narik kito kelik ke Tuhe tu lebih baik daripado nikmat yang kito dapat hinggo sapa kito telupo ke Tuhe. Oh, ni sungguh. Ah, geno itu lalu, so. Kemah male ni weh. Gitulah wak tekoh jadi ni jadi. Oh, anok ke jugo musibah bala yang kito saat ni tu buleh menarik kito kelik kepado Tuhe. Terlebih baik daripado nikmat, bendo molek yang kito dapat buat wi kito saat ni terlupo ke Tuhe. Keno tu, keno tu. Kadang-kadang ore kito ga, dio buleh nikmat ga, segar sampai terlupo kato Tuhe dak ado. Dio buleh duit banyok, dio ado kereto baru, buleh wak rumoh besar, bernego, ko labo, duit ko banyok tu, ke tak tahu dah terlupo diri. Sampai takabur, ujub, rio. Dio apobilo kito saat ni tu, keno balo. Bernego, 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 pak, dio rugi denge sekilat mato. Bing, gerak. Tu kalu nok ingat Tuhe kelik. Ambik kato balo ataupun musibah keno supo dio kato tu. Mak tidok itu tak ingat Tuhe, mak tidok tak ingat Tuhe. Ni pun dok mari roye mari selamo gak wak baru tahu ning jelah nok kelik gas dio. Dulu itu tu selegok tabo tak tahu tegeno doh. Ni lah kito punoh tah panggung roye, kito molek kelik tah panggung roye. Aku mati peje mato rapak wak kelik ni lah kain putih wak buku. Molek tu, molek, molek, molek. Molek tu, bawoh manik, hak tu dio ambik wak ngatik lah, tak balo kat ku tu. Hari ni sungguh. Ambo ingat kalu taruh duduk dari tengoh lame negaro. Mestilah jugo lalu anok ambo saat ni teko bertamboh rusok, ambo sendiri pun malu aib ke dage yang ramai jugo lalu hari ni ore banyok, sepatut kito keno usaho, kito cari bomo perebat. Setiap penyakit mesti dio ado ubat, kullu da'in dawa'un ore kato. Ha, pah nok berubat kok mano? Pikir ado hati pendapat te jugo lalu hari ni ambo saat ni duk hitung. คิดว่าจะส่งไปให้อยู่สำนักปลน Denge sebab mano yo jugo lalu ugamo ataupun ศาสนา หรือว่าธรรมะเท่านั้นที่จะรักษาลูกของเราได้ เราจะส่งไปอยู่สำนักปลน อิหม่ามสุไลมานที่ปุระเกาะลังกาวี Nok hata gi di Pulau Langkawi bersamo denge Imam Sulaiman. Bersamo denge Imam Sulaiman. Denge sebab mano abe yoh dak ado di situ beserto denge abe Tik lamo maso dio gi duk รับใช้ jugo lalu hari ni Imam Sulaiman. Kalu lah tu molek lah, patik sore pun dengar-dengar sajo buleh. Perkaro nok gi mengata anok dale tuanku, patik tak rok, umur tuo. Ha, tubuh lesu, bade laih. Nok jakoh-jakoh pun ado denge ketak naling. Angkat tange menyemboh maklum, musuh dahi masuk seni pondok tuo. Telago sebutir nok suruh gi ata anok dale tuanku, mak dak ado, hi dak ado di sebeloh. Abe Sama. Apo khabar? Serabut be mak duk ke hari-hari loni. Deh, duk rusing-rusing jale mano, duk serabut-serabut denge hal mano? Dio tiap serabut ado denge buku, tiap bose ado denge hek, tiap-tiap nok kato ado butir baru mudoh cekih dio. Oh, dio wak serabut sore itu tak keno lah. Kito keno pakak-pakak sore. Al-musyawaratu minal iman. Ha, faham ni dah weh jakek. Ai, besaroh keno iko. Oh, kecek wi ado pedoh jadi manfaat kok ore ramai, jange jadi heret kok maksiat semato. Barulah demo tak kato maksiat. Ha, tu baru tentu kato royak kulit untuk dakwah ugamo ni, tekak duk main bohong, dak tentu mano tu tak jadi jugo. Dio apo-apo ni ado manfaat. Hari ni sungguh memang. Kalu kito ambo duk serabut buku adik ambo lah, permaisuri hok tuo ni be mak nyo sakit be mak denge sekilat mato. Duk make sekali tatak bersamo yo jugo lalu date nyo sembe muko reboh sampai kelo ni tak dok khabar-khabar. Nok akak kaki tok leh, nok akak tange tok leh be mak, mato lagi bekelik jare-jare. Ngoceh hak tuo Tuan Tri Cahyo Permato Hari. Tuan Tri Cahyo Permato Hari มเหสีฝ่ายขวา be mak, ป่วยอย่างกะทันหัน ทันด่วน. Pak, lepah anok dio pulok be mak. Semale dewo saat ni ambo pikir kato nok akak taba naik mangku negeri jadi rajo gati ambo tetak tengoh hari siap mari doh untuk nok kerijo besar akak taba. Padoh sekali denge tabik bomo untuk supayo nok buat denge secaro akak ten jugo lalu hari ni be mak taba rajo. Habih sapa ko ore kalo tak ore kalo jugo lalu hari ni sebagai kato bomo berusul tabik berasa untuk nok akak ten bi mari rajo. Padoh habih, padoh habih. Date jugo lalu dio jugo jadi guano tok dapat jugo be mak. Panggil-panggil tok nyauk, ambo tego-tego tok muluk. Tekoh nyo nok bekecek, nyo bekecek pagi sapa gelak, dio tokse bekecek jugo lalu bini Be Mak. Sapa gelak ambo teko-teko dio tok yo. Dio tekoh nok kecek, kecek. Dio tekoh nok kecek, kecek. Dio tokse bekecek, tok bekecek. Tego tok muluk, tego tok muluk. Takuk PA lah. PA lagu mano Be Mak? Keno ore beruk kerah ga, keno ore hati. Baso kerah beruk je lagu tu. Be Mak gitu lagu tu, jame mudo. Gitu. Oh, Be Mak kerah beruk ga. Be Mak baloh nge bini Be Mak. Mok Saung di rumoh. Oh, Be Mak baloh nge ore betino. Kelahi nge ore betino. Yo tego tok muluk. Tu lah Be Mak sekada tok muluk sajo takpo. Anok ke jugo lalu kain baju tokse pakai. Be Mak lah tu. Telanje duk dale bilik. Tok terbaik. Dio nok ureh ore betino jadi karuk nasi, nasi tok make. Kelahi koh tu doh sebule Be Mak dok make nasi. Be Mak takdok make nasi sebule. ไม่กินข้าวเดือนหนึ่ง Be Mak อยู่ได้เหรอ ไม่กินเดือนหนึ่ง ไม่กินข้าว Patok lapa Be Mak takdok make nasi sebule. Kelahi nge bini patok make nasi bule-bule. Doh. Be Mak tok make nasi, tok lapa, Be Mak make apo? Ku make lakso. มาหรือเลยไม่กินข้าว แต่กินขนมจีน มันอิ่มเหมือนกันแหละ Punoh Be Mak. Kalu Be Mak royak buku tu, ambo pun jadi gak teko-teko. Ha, ado bagi belako. Ambo pun jadi, ambo pun jadi kok. Itu lah no. Ambo ado pok tiri mak ramai. Oh, panik ni mok tiri, mok tiri. Memang denge bini, denge bini. Ambo mecok nge mek ambo, ambo buleh pok tiri. Ba. Doh nok suko-suko, nok royak-royak, ko suko eh. Mai suko dulu itu ku buleh tupe suko ke. Oleh. Mek ambo yo saye, itu ka pok tiri ambo belajo. Yo nano nasi panah yo wi pok tiri ambo make. Oh, nasi panah. Ambo make sejuk mo. Ado mano okey. Ambo tido kerah peruk duk dale bilik takdok terbaik. Bo mek ambo gi panggil. Ambo kocok, kocok, kocok kok doloh ambo wi kerah. Mano okey? Mano okey? Ambo tu buat jale nyong-nyong kain paka tok paka. Pah buat doloh duk cok air tu. Duo tigo kali, yo raso jemuh. Yo saing ku kato, mu besa, koh tu mu umurnyo no. Ih, tok ingak 80. Hening mu. 8 tahun. Masa gilo. Ado jugo lah ni berapo? Lah ni 27. 80 satu. Betul-betul. Oh, karak buku ore weh. Nok tahu sangak เรื่องเพื่อน. Oh, baso dio. Ha, mek ambo duk tengok ore ambo duk kocok wi kerah sokmo. Yo temu ni lagu mano duk kerah. Ha, ambo dak keno wak keno. ได้ที Be Mak ambo jawak keli. Jawak keno. Ambo tu doh mek tu wi ke sejuk sokmo. Royak ke mek mu, royak ke mek mu. Pah ado tu mak ambo, nasi panah nak gi. Pah sejuk weh ambo. Pok tiri ambo ke nasi panah. Itu nasi sejuk. Ha, keno. Ayo nok wi kerah cik kalu. Coi! Kali itu apo tu? Oh, baru duk suko. Hari ni baik lah, memang. Pano แก้ปัญหา lagu mano? การที่จะแก้ปัญหา Be Mak ผมคิดว่าจะส่งลูกเราอะไปอยู่ที่สำนักกุลาลังกาวี Be Mak พร้อมด้วยอิหม่ามสุไลมาน เพราะว่าศาสนาเท่านั้น เพื่อที่จะแก้ไขได้ในเรื่องนี้ Oh, nok hantar gi ngaji ugamo. Quran hadis sajo yo Be Mak, ilmu ugamo sajo yo nok buleh pulih dio. Molek, hantar ke Pulau Langkawi. Hantar ke Pulau Langkawi. Ambo kirim sale lah jugo lalu pado ayoh guru banyok-banyok, Be Mak tulung lah gi ambik anok ambo. Anok kan semale dewo gi hantar di Pulau Langkawi, Be Mak. Oh, takdok apo. Kirim sale ke tok guru, kirim sale ke beyoh, kirim sale ke beteng ate. Ha, takdok apo. Dahulu tu aku make pinye tido bilo takpo. Ha, segalo-galo Be Mak cakap. Budok tu denge Be Mak takdok rosek dulu, Be Mak, lo ni dio teralih doh. Jange duk sekak dio, อย่าไปขัดในคำพูดของเขา Be Mak, เดี๋ยวเขาจะโกรธเอา Ore kato doh, ha, Be Mak, pehe denge ore gilo, ore siak kato doh, อย่ารบคนบ้า อย่าว่าคนเมา Oh, napok kato dio nok derah kok mano. Kito jago, jange kito tanok, tanok ke bedoh. Be Mak pana, pana. Kalu sebalah tu selekeh lah, Be Mak. Apo ni serabut, Be Mak. Ha, serabut nggo. nge buku nok. Serabut, aku dok serabut, aku pun nampok suko, tok berhenti. Duk hari-hari dio teko suko, suko, tok berhenti dio. Lagi tu suruh apo-apo gaduh-gaduh, suko, tok ke mano. Kade-kade dio tido, 2 hari tok bangun. Nok emak, nok ku. Teruk emak, teruk. Seko-seko nampok mato dubik, dubik. Berak weh, berak dunio lah ni. Setaghoh hari tu nak unde duk saloh pun. Karik-karik dah duk lari keliling telago ike. Keno dah. Isak ganjo rak weh. Kaya marah, kaya marah. สูบกัญชา สูบกัญชา. Rak weh. Tengok nok ria tu tahang nok turun igak. Tebe habih bobo pise. Keno, yo atah dadu. Tengok pah pise atah dadu, tengok pah pise atah dadu, tengok nok ria, daun make duk ulak yo atah tahang. Nampok pitik-pitik. Buku ganjo mo keno doh, mak. Oh, itu. Pah lah ni pulok, ปลดล็อก ปลดล็อก. Tahu lah budok koloh masuk lah ni memang leko loh. Keno dah. Tekak pado suko ikut. Kru tulih pun suko. Kru masuk dale bilik, anok suko, anok koloh suko tak godo. Oh, kaya marah. Keno tema ha dekat memang. Oh, nampok pado suko, kalu tok suko pun nampok manih. Apo dio? Yo kelubik. Kelubik di mano? Kelubik di mato. Kau tengok demo duk lasok lari pagi-pagi, naik kerang di betih. Demo duk lasok. ออกกำลัง กรามไปขึ้นดู ที่น่องนู ไอ้คนที่สูบกัญชา กรามมันไปขึ้นที่ตา Oh, gitu. Buat peluk kunang kamu. Le tu ado nu, buat กัญชา เสรี memang. Oh, habih kato nak unde. Keno deh. Dio mano jadi nayok, ha, nate tu saloh, nate tu dok, boh alih nayok lain pulok, ha, tu dok, ha, ni saloh. Hari tu tu, ha, กระท่อม. Keno deh. Ha, biaso dah sekali tarik Thaksin gitu, กระท่อม ขึ้นทะเบียนเป็นสมุนไพร Tok saloh. Ha, boh kito tanek mari ประยุกต์ igak. Kutik tebeh bui kon sing met. Itu, pening, tak ado nak buat keno, nak buka masalah weh, duk tebeh กระท่อม, ha, ปลดล็อก กระท่อม, sekat กระท่อม sajo, oh, sekerak tak lekak. Pening mari marah belaka. Apo dio? Sapa gesoh keping, besangkut tak leh. Ni lah teruk, mak. Oh, nak unde pah lah ni teruk-teruk, mak. Keno dah. Hukum ugamo penuh demo pecung dah sepa ni, jate menikoh samo jate buleh dah. Oh, ชายแต่งกับชายได้ ชายแต่งกับชายได้ หญิงก็แต่งกับหญิงได้ Hak jate samo jate tu tak apo lagi, mak. Keno dah, ado gak lube pak gelu. Tino samo tino, nak buat mano kalu menikoh duo tu. Ni lah memang, กฎหมาย ถ้าไม่ ศาสนา ไม่ วัฒนธรรม memang ก็เป็นแบบนี้แหละ Oh, itu. กฎที่คนเป็นสร้างกันระหว่างคนเป็น มันไม่แน่นอน ใช่ไหม Oh, กฎที่คนเป็นสร้างระหว่างคนเป็น Ore hidup buat samo ore hidup. Yo tak samo denge kod hak ore hidup buat denge ore tak nampok. Mano? Tengok hukum ugamo, tak dok teralih. Mok lok demo pakat duk lare, hak tu mari duk kato bid'ah. Oh, hai, balik ore duk buat-buat situ, demo lare buat bid'ah, bid'ah ngak ye, ngak lembu. Ko sahong, ko besar, cak ko kapung tak sudoh, cak di Jemelih pulok. Cak di Bakok pun sapa kerajo sendiri tu mari jadi ประธาน. Ha. Hukum ugamo, hukum ugamo. Hukum hak ore hidup buat denge ore hak tak nampok. Ore hidup buat denge ore tak nampok. Ha. Hukum hak ore hidup buat samo ore hidup tak lagi. Sekali dak berhenti. Jate menikoh nge jate, tino menikoh samo tino, ha. Ganjo เสรี. Oh, tak lagi doh. Sungguh tu hukum halal pun memang dio lepah gitu kan. Mak tak ado jago langsung, kan siap. Ha? Yo keno jago jugo, keno jago, keno jago, keno cermat, keno cermat. Buku ยาเสพติด, buku ยาเสพติด. Mu ni pandai, dah tengok budok-budok masjid itu kan. Demo tak gelar kato Ustaz Wan Said, boleh. Ustaz Wan Said. He, lah ni Wan belako dek debeh. Ngoh duk timbul dale Facebook, duk timbul dale page. Wan apo? Ado belako Wan Sukri. Oh, Wan Sukri, Wan Sukri. Oh, jadi mu. Habih tu mak ado lah nok pese kat adik-adik. Nok pese, nok pese. Pese apo? Pese le lagu. Kamu nok pese le ayat. Kamu nok royak doh. Ha, nok pese le lagu, mak oi, tak panda lagu. Ha, lagu ni dio kare, mo kare sendiri. Pah dio nyanyi, mo nyanyi sendiri. Pah dio takak. Oh, tak tengok wak tak nok tangkang wak takak. Pah dio jua, mo jua sendiri. Pah berkali beli denga sendiri mu. Mu beli, mu denga sendiri, tak ado keno beli lagu mu. Mai, mai, tu lah tengok, weh. Ambo nok pese pado adik kakok semuo, buke nok lare, cumo ambo nok mito, nok royak jale. Adik kakok denga belako, ambo nok royak dunio jame lo ni. Napok ko berak, weh rupanyo mabuk pening. Ado hok karak, sapa jadi musing-musing. Agok bia, banyok jugok demo minum. Ya pade marah, sekali denga air ketum. Mode kaya, mereh mutu berung-berung. Nasib di, pak yo sungguh พี่น้อง ทุกคน เป็นภัยต่อชีวิตและเป็นพิษต่อสังคม Mode tekacik, supo gero inek jangun. Ambo nok pese pado adik kakok semuo, buke nok lare, cumo ambo nok berito, nok royak jale. Adik kakok denga belako, ambo nok royak, hai dunio jame lo ni. Napok ko berak, weh rupanyo mabuk pening. Ado hok karak, sapa jadi musing-musing. Adik ape baik kito tok soh karak, tok soh duk kace, beno takdok munafaat. Menadoh tange, apo kito pakak tobat. Kalu silap pe, hok kito beso-beso. Angkak tange, pah kito mitok doa pado Tuhe Yang Maha Kuaso. Ni baiklah jugok lalu hari ni berlari-lari lah siapo dio di antaro. Hari ni jugok lalu Kusana Sama beserto dengan Said masih menuju daripado tempat mano bersamo jugok lalu dengan siapo dio, tak lain tak buke. Yo digelari kato anok jugok lalu Semalen Dewo. Anok daripado kerajaan Sultan Mustafa dengan Gadoh Lora. Iring berjale ni lah jugok lalu hari ni turut denga lagi dale telade nge bagi ambo sekerak jale apo terjadi yang dikatokan sesat. Jale ni kasih ataupun di bahaso Thai kato หลงทางรัก. นี่แหละครับพี่น้อง ใครต่อใครก็พากันวิพากษ์วิจารณ์ ว่าองค์ราชโอรสเป็นวิกลจริตจริง หรือว่าแค่แกล้งทำเป็นวิกลจริต แต่ด้วยเหตุผลอันใด ติดตามหาความเข้าใจกับท่าน